it's difficult to talk about 2023 without coming back to 2022. And 2022 was a very specific year because it was a year on which both US Treasuries and US equities went down. So I went back into history for nearly 100 years, and I've plotted on the chart that you're seeing on the screen what has been the performance of bonds and the performance of equities. So the equities are on the x-axis, and the bonds are on the y-axis. And if you look at this chart, in the north-east corner, that's where you want to be as an investor, because this is a year where your portfolio performs well, because both equities and bonds are doing well. Now, if I talk about the northwest or the southeast, these are still okay years, because the bonds or the equities have a negative performance, but they are compensated by the other asset class. And the type of year that we have in 2022, where both are negative, is very rare. We have only two other examples in history, 1931 and 1969. What is interesting to look at is what has been happening in the following year. So if I look at 1932, which is obviously after 1931, you can see that we have had negative equity performance, but positive bond performance, right? And in 1970, we have had both positive equity and positive bond performance. So that would be a good year. And actually, about our outlook for 2023, we have no doubt that we should experience a positive performance on fixed income, but we have a doubt about equities. And there are two types of scenarios, is whether we would have a recession and a strong earning recession, in which case the performance of equity could be negative, and this will be then like 1932, or the Fed manage a soft landing of the economy. We don't have much of an earning recession, and the year 2023 could be more like 1970. So why do we think there might be a small recession? You can see it on the next slide. Basically, this is on the left, a proprietary indicator that summarizes more than 74 leading indicators of the global economy. And we are currently in a contraction phase according to the Lombard Odier proprietary indicator. This is an environment where both cash and fixed income perform well, and as we said, equity do not perform so well. If we have a recession, I would think it is the type of recession that we have had in 2001. So on the next slide, you will see I've made a comparison between the recession that we had in 2001, which was a recession that was investment-led. You know that we had invested too much on the internet at the turn of the 90s. And you can see that the current performance, which is the red line, very much follow the gray line, which corresponds to the 2001 recession. The black line at the bottom is a much deeper recession as we had in the global financial crisis. And I want to point out with the red line and the gray line that despite that it was more of a shallow recession, which was investment-led, it did not prevent equity to do badly, in that year. So what is our current positioning? We have that on the next page. This is a bit of a complicated chart. I would ask you to concentrate on the right. There is a scale which says that if we are neutral, positive, or negative, with 1 plus, 2 plus, 1 minus, 2 minus. And what you have to pay attention to are the little bars. They are brown when they are positive, when we are risk taker. They are gray when we are avoiding risk. And as you can see, in 2022, we were mainly avoiding risk. But since the beginning of the year, we become more neutral because we are hesitating between those two scenarios, the scenario of a soft landing and the scenario of, I would say, investment-led recession. So what is the positioning of Lombard Odier private client portfolio? You have it on the next slide. And basically, right now, our clients are underweight in terms of cash. They are overweight fixed income. But in fixed income, we are prudent. We are trying to invest in quality bonds, whether government bonds or investment-grade bonds.
We try to avoid high yield because if there is a recession, there will be some corporate default, and therefore there is a risk of losing money on the high yield. We are neutral on equities. We are overweight emerging market equity, especially due to the reopening of China, and we are underweight in developed market, the US and Europe. We are also overweight alternatives in order to create a more, I would say, asymmetrical profile in the return for our portfolio, for our client portfolio. We try to protect them on the downside, but participate in the upside. And in terms of currencies, we are underweight the US dollar versus the Japanese yen, and we are underweight the Chinese renminbi versus the Brazilian real, mainly for a question of yield. And the last most important recommendation on the last slide are that we are neutral risk assets. We prefer quality across all asset class. We recommend diversification, and we try to create asymmetric return profile for our client portfolios, trying to have a convex type of return. แกบอกว่ามุมมองต่างๆก็จะมีนิวทรัลอยู่ในหลายส่วนด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าเป็นการลงทุนในบอนด์นะครับถ้าเกิดว่าเราไปดูนะครับขอให้ไปโฟกัสที่ quality sovereign bond นะครับก็ได้ในขณะที่ถ้าเกิด high yield bond นะครับหรือว่าhigh yield เนี่ยท่านก็อาจจะต้อง careful นิดหนึ่งนะครับแล้วก็มุมมองต่างๆบางครั้งก็ถูกปรับนะครับจากปีที่แล้วบอกว่า avoid ปีนี้บอกว่ามีมุมมองที่เป็น neutral นะครับสำหรับตัว approach หรือวิธีการในการที่ท่านเดินหน้าท่านบอกว่าเราลองเปรียบเทียบดูสถานการณ์ของปีนี้นะครับท่านบอกว่าไปเปรียบเทียบกันในประวัติศาสตร์ที่มี2ปีด้วยกันนะครับที่มีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกันครับก็คือปี 1931 นะครับกับปี 1969 ท่านบอกว่าไปดูปีนั้นดูทำไมเราจะได้ดูครับว่าปีต่อมา reaction ของตลาดต่างๆไม่ว่าจะเป็นบอนด์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นหุ้นก็ดีมันปรับตัวยังไงพบได้นะครับปีที่มีลักษณะธรรมชาติที่เป็นแบบนี้นะครับเหมือนกับ 2022 มี 1931 กับ 1969 2 ปีนี้ในปีถัดมาจะให้ผลตอบรับเนี่ยที่แตกต่างกันไปกับปีก่อนหน้านะครับถ้าปีไหนที่ก่อนหน้านั้นบอนด์ไม่ดี equity ไม่ดีนะครับมันก็จะกลับมาสวนทางกันนะครับนอกเหนือไปจากนี้นะครับท่านยังได้เปรียบเทียบเพิ่มเติมอีกนะครับบอกว่าปีหน้าซีนาริโอที่จะมีอยู่2ซีนาริโอนะครับ1คือ soft landing ก็คือสามารถประคับประคองไปได้ไม่ถดถอยนะครับกับประการที่2ครับคืออาจจะเกิดสิ่งที่มันเป็น recession ขึ้นมาซึ่ง2ส่วนนี้ก็จะต้องมีซีนาริโอที่ดูแล้วแตกต่างกันไปนะครับท่านก็เปรียบเทียบตัวอย่างนะครับในช่วงที่เกิด recession 2 ครั้งก่อนหน้านะครับก็คือผมใช้คำว่า2 ครั้งหลังสุดละกันเพราะต่อมาจากนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นครั้งที่1คือ .com จำได้ไหมครับวิกฤต .com คือปี 2001 นะครับตอนนั้นเป็นวิกฤตที่อาจจะค่อนข้างที่จะอ่อนมาเล็กน้อยนะครับก็จะเปรียบเทียบกันได้กับช่วงนี้ว่าอาการหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรถัดมาคือหนักกว่านั้นนะครับก็คือปี 2008 ก็คือ subprime ที่เรารู้จักกันนะครับอันนั้นก็อาจจะหนักหน่อยนะครับโดยภาพรวมเนี่ยมันก็จะมีหลายส่วนซึ่งแกได้ให้ positioning เอาไว้ว่าเป็น neutral หรือว่าจะเป็นอย่างไรส่วนเรื่องค่าเงินครับท่านก็ได้แตะมานิดหนึ่งนะครับบอกว่า US ดอลลาร์กับเยนเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนที่ท่านได้โฟกัสเอาไว้ว่าจะเป็นมุมมองที่เป็น neutral ส่วนที่ท่านบอกคือ quality ครับคุณภาพที่เราจะไปลงทุน2คือ diversification ก็คือการกระจายการลงทุนไปไว้ในส่วนต่างๆของตัว portfolio เราด้วยนะครับ